tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mangtadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mansarita manen inton Lunes. Wan, amok day tanan say. Kabisada ok ti mansare ken anibersaritan niya. Kita ang mga nusabong laang manintitid mo kanya. Ha? Makaumati sabong akanayon, Romeo. Awan mo't ngamin kwartak ita. Amom mo't tibiyag dagiti kas kanyak ang makipaspasada laang. Awan kwartam mo, no? Imot ka laang. Pudno ti bagbagak nansay. Manulaang mo't ti mapaspasada kiti may isang aldaw ngay. Ay nawang, kastoy nga rodan, agan ano saklatan. Tapno ibagakken ka, sa anak an nairwam iti kastoy. Di ka madanagan. Agrimedyo ak. Tapno saan nagsakit tinakam mo kanya. Siguraduam lang, tanusan talaga nga i-break ka. Saan kumamot anansay? Amumot ngay ayatin ka unay-unay. No di mo kayat ti ma-break, ited mo amin akayat ko. Happy month saray. Anya ngay data? Kita, ano niya? Para kanyak daytoy? Wang, sigurado ang magustuhan day tansay. Wow! Balitok nga alahas daytoy na, Romeo. Magustuhan ka di mo't lang ti regala? Wan, ngampud no ka di abalitok daytoy. Amangan mo't no. Di ka madanagan, tapod no abalitok day ta. At to'y ti resibo na yan. Kita, tapno saan ka nga adwa-adwa kanya. Ay na! Yaman na clown ay Romeo. Nasayaat kami lang dito'y Pinas. Evelyn, bakit? Kumusta ngay mo, ti pa nagpasadam, lakay? Nasayaat latamot, bakit? Oray ka sanaw, kat adalat tamot mayaw-awid ka. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta, lakay? Isupay mat, ama inayon iti urnong tayo. Wan, bakit? Ay wun gayam, agpaspasada ka di pa, iti kapsat ko? Idik abroad mo. Inaldaw ng agpasada ni Bayaw Rumyaw. Ngamitad dan nobya na, manmanumutin ng agpasada. No kasta, inaklon ni Mary, akalugaran tayo? Saan bakit? Saan ani Mary tinubya ti kapsat mo? No saan ani Mary? Asino ngay nga rod? Ni Nancy at taga-syudad tinubya na ita. Ay nawaw, Diyak man amaw, nga tinagustuhan na iti dayja babae bakit? Ti damag ko, nagamamuda ka no, iti may nga inuman. hello, Auntie Puren. Pasensyakan, kaanakan. Saan ko anak kita adagos ti awag mo? Ada nga min aramidag. Okay laang, ante. Adalaang man kayat ko, asaludsudan kada kayo? Anya day ta kaanakan. Pudno ka day, asaanan nga agpaspasada ni Romeo? Ay wag, manmano ang makitak nga agpasada. Ay nawaw, apay ngay akasta, ante. Kano masansan ti out of town day tinobya na. No kasta, nakit kita yon, tinobya na, ante. Wag, waitress iti may nga inuman, idi nagamam muda kaanakan. Ay katsapay la kumaa, ta seryoso day ta ababae iti kabsat ko. Narigat mo't nulukwan na laang ni Romeo. Saan tayo nga amaw, no anya ti sumaro no ang mapasamak. Ngam sapay la kumaa, ta isudamutan ti agkatuluyan. Sapay la kumangarod, ante. Kita am daytoy a resort, Romeo. Ha? Nagpintas ka? Kaya't ko kumati agbakasyon iti dayta a resort. Kasladayo man. Mabalin mo't ngaglugan ta, nulakit di kayat mo. Narigat mo't ngamin ti ag out of town. Ta sigurado adakkel man ti magastaws. No ay ayaten na, aramidem dagiti bambanag apakaragsakan. Ngam kasano nga rod ang makaurnong ta.
Matunggal adda ti kwartak kat gastusan ta. Ay nawaw, agrek-reklamo ka kadi. Mapilpilitan kan samit nga gastos para kanya. Saan akas ta tiket ko asawang? Ipagamlaan, no mapilpilitan ka. Tagsi na takit din. Ay, saan Di nakibreak. Nagpanunutak iti pamuspusan. Tapnosan ngagsakit tinakam mo kanyak nansi. Kasta aramidem ti pagrebengam, ta si kakit nga rod ti lalaki iti relasyon ka. Ipaay mo dagiti masapsapul ko, no di mo kayat ti mapanawan. Nalawang, Wan. Nalawag ta amin kanyak nansi. Lumabas sa kantay. Mabit man laang kaanakan. Hata ka di bagam antay. Asino dagi jay bisitam? Bisita. Nakita nga adalugan ang nagturong iti ayan mo itay bigat. Dagijay ka tay. Wan, asino dagi jay? Ay, kuantay. Dagiti gagayim ko dagijay. Binisita dak lang. Takailiw dak kanumat tay. Nabayag ngamin asaan kami nagkikita ka. Ay nawaw, bisita munaw. Adamot tan ti iligar nga aramidam. Nantimoy. Nasingputaan niya. Apay ko mga garamid ak iti illegal ngay. Saan ka pa yan nga agpaspasada? Makumi ko maklaang. Iso adya akong masangot agpasada antay. Ang awan pagdanagan niyo. Tawan ti illegal at trabaho antay. ay na, nagasatak at talaga kan karumyo. Ha? Taami na kayat ko kat ited mo. Kas kumaita, nagbakasyon ta iti resort akayat ko apapanan. Wala, tanapatag kalaunay kanyak nansay. Diyak kahit nga sakit tinaka mo kanyak. Iso nagpanunutak iti pamuspusan. I know, I love you. Nagmayatan. Agurnong ka manan, Ha? agurnong ka. Tapno adda manan gastusan ta. Kan tapno adda maitid mong allowance ko. Kaslasan kamot ang naragsak. Kasano ko ma? Kat di mo matin maipaay dagiti masapsapol ko. Maawatam ko mati sitwasyon ko, nansay. Ay, diya kaya ti kastoy. Sa anak anairon. Amumot nga aramidag ti kabalak. Tapno maipay ko dagiti masapsapol mo. Di ka kati madanagan tang pasadak manang. Umanay ayamat day ta pagbiyagan ta. Ano agtipid ta. Sa anak anairon nga agtip-tipid Romeo. Italaan mo day tong. Nung makabawi ak ilibre ka manan. Kaano nga ron? Saan pa yung itaan? Masapol nga orayan, tarugyak man ng taagurnong. Makiinumak man antay. Naibus gaya man, di mainom adano medyo balay. Makiinom ka laang dita Ay na, nagyaman naklaw na yan, te. Italaang manan ang nakitak ang nagpasada ka. Wala ta ka sa pulak ti kwarta, antay. Para itigul digger anubiam ka day. Ay nawa, saan mat, antay? Sipod nagbalin anubiam da dyanan say, nalipatam matan dagiti planum itibiyag mo. Ay tiklaunay ni Nancy, antay. Wen ang marupat kwarta mo nga raw. Anyan tulaangan ti pagbanagan ti biyagyaw no bilang man taag katuluyan kayaw. Saan mo't arupat kwarta ni Nancy? Di mo kanunungan ti aramid ti nubiam. Ni Rolando akalugaran tayo tinangibaga kanyak aguldiger dayjay. Ex na magayam ni Nancy. Nasakit lang tinakam ni Rolando. Tanakiwin naswas ni Nancy kinkwana. Iso nga agar-arami dit istoryante. Kita ata mga no di mo mapupuutan, dayjay gayam ababa iti mangilumlum keng ka. Para ken ka, Nancy. Ay nawang, dayto laang. Anong sampay laang? Noan niya ti kabalak nga itod, tabasit tinapasadak itang. Pinaumaynak ditoy, tapno laang itod mo day taalugaw kanya. Bumawi ak to ken ka. Ay saanan, agbreak talangan. Di na ko mama i-break Makauma ka man. Ikan na kiti makalawas. Tapno makaumno nga kwan. Gumatang tanto iti paboritong amakan. Saanan, kukwang talugaw mo. Dinadail mo laang talda ko. Anya pa lang aramidam dito'y pag-abangak, ha?
Di nakmut nga minang kasarsarita. Inblaknak pa yan. Ay nawaw, saan ka di pa'y analawag ti amin kan ka, ah? Saan mo kumamot nga ramidin di kastoy kanyak Kasano aklangan no panawan na. Saan ko naparikot dayta? Anya? Ala, no awanan ti bagam, pumanaw kan, taumay ni David inton madamdama. David! Asino David? Dagdagdapan ka niya. Anya? Pumanaw kan, taamangan numaranaan na ka ditoy, kat anya pa'y ti maaramid na kan ka. Sapay dakala tao dayjay. Awan laban mo kan kuana ko naktumay. Talaga pinanawan ako ni Nansay. Awanan tinamnamang agsinublan kami pa. Tadamot din ti David itibiyag na. Umayak man. Manang, Siyak nga rod. Kumusta ka matan? kaano ka pa ang nagawid, manang? Idi rabi ilaang. Anya ginadamag ko nga da ka no gold digger anobyam? Nakadamagam. Kat no iso ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Aguray ka. Diyak maten makita ti salaset aginatang day dinanang kantatang. Ay, kuha manang, tay kuha. Nagraman teref. Awan matan. Kuha nga may manang, Ay nawaw. Di mo ibaga nga inlakom dagiti kagawaan nga inpundar dananang kantatang. Nailaw anak, manang. Ay nawaw. Talaga di ka agpampanunot, Romeo. Anya ti kunam itayan, bakit? Inla ko ti kabsat mo, dagiti na ipundar, dagiti dadakkel yaw. Wan lakay. No kasta, isugayan ti ginastos da iti gold digger anubya na. Ay kat sigurado day ta Saan nga agpampanunot day ja tao? Kasano nga rodan da ita? Ay kat sukatan na Nagturad amang ilako iti saan namot an naipundar. Inulaw ni Ayat. Nuapay ngamin nagdaton pay laang iti day ja Nancy, kat adda nga rodan ni Mary. Ni Nancy ti pinili na, tanapintas ni Nancy no naka-make up. Nakitak tila dawan ni Nancy, kat make up laang mo tinang papintas ken kuana. Ni Mary ati original ti kinapintas na. Saan pa'y arupat kwarta dayjay? Awanan tadamot yung nobyo ni Mary ita. Makisakduak mananting. Nay, kimbutong ka mat Romeo. Kagangay ti may si stress, anti. Ay nawaw, anya ti paka-istrisam. Nagataw. Saan kan sapay mat amang mangad? Sa anak nga rod ang makapangan, anti. Nagado ti pagbabawyak iti biyag kaw. Si kanto mo nga may, nagpaloko ka iti may sa gold digger. Sayang dagiti nagastos ko, anti. Inla kumpay kano dagiti kagawaan yaw. Wan, iso ti ginasgastos, may. Ay na, Romeo aya, napnapanan ti panunot mo. Sakbay ti flight ko, kaya't kapay ang makasarita, Romeo. Apay ka day, manang. Uston di mon ilaklako dagiti kagawaan dito'y balay. Wan, manang. Ti dagaken balay launay. Ang mga nuag subli day dyanan kat kumpormi manan ti kailaklako. Saanan, manang? Nagadala kong tinapasama. Nasayaat mo't nga ron no kasta. Nuag pili ka iti babae. Jay kumamot mapagpiaran ading ko. Jay babae nga ayatan na ka itinam ay man ken rigat. Wan, manang. Tanda anak day ta. Di ka agpaalilaw kadagiti babae akas ka ni Nancy. Takas ta aklase ti babae ti mangdadaal iti biyag mo. Ken mangilumlumken ka no di ka paylaang agnakaw. Agrubwata kon lakay. Agananat ka bakit? Tibilin ko kin ka no adawayam sarong karam to ni Romeo. Wan bakit? Bantayam, tamangan no saan tayo manan amapuutan kat adda manan ilako na. Siyak ti makamoy ti kabsat mo, bakit? Agyaman aklaunay lakay. Di ka mabutang amang bagbagakin kwa na. No amom akam malimot ng teraramidan na, ay kat talaga bagbagam Ay wala. Talaga ang makangig kanyak, no natangken ti ulo na, bakit? Agkapita bayaw. Agyaman na klaw na, yading ko. Kumusta mo ti marikrik nam? Okay lang ang manaw. Narigat agrugi manay ngam anusak manaw. Ay wala.
Di ka ngamin nagpaluko ah. Saanan, manong? Bayaw, ang mga nagtetext pa lang ninansigan ka. Saanan, manong? Urag text. Saan kumutan ang pagan-ano? Kasta, anun ti babae arupat kwarta bayaw. Pilim ti babae akas ken manang mo Evelyn. Nagagat ken mapagtalkan no kwarta ti saritaan. Wan, manong. Sa anak ang mga asawa, no saan akas kin manang Evelyn ta sawag. Saan kan samit ten nga ginina na kaanakan? Wan takayat kumuti makaurnong, ante. Ay nawaw, talaga adakkel tinagbaliwam. Manipot ita. Urno sa konti biyag ko, ante. Sana kung agpaluko manan. Kita ata ang mga no agsubli ni Nancy kang ka. Urag sublay. Sana kung amakisinublang kang kuana, ante. Sapay nalaka ka ama alilaw. Ay nawo, idilang da dyan, ante. Saanan ita? Sigurado ka. 100% sure, ante. Sige, agpakada ako. Tama nga nung naurnong man ti pasahero di paradaan, ante. Talaga agim maget kan. Kapilitan, ante. Kayat ko tagurnong para iti bagay. Kantap na masukatak dagiti kagawaan mi ngayon lakop. Mabalin ka di nga agsarita ta, Romeo. Nancy, Kailiw kan. ay nawaw. Anya tararamidom dito paradaan. Itay pa yung urayan ka takayat ka makasarita. Lading ita, ngamsan ka kayat akasarita. Anya, Kalpasan ti panang lukong kanya kada ka manan. nagbabawya akong tinaramid ko ka, Romeo. Di mo namnamagan na makisinublanak pa ikan ka. Saanan ang mapasamak da ita. Please, matan, Di nak mo narakupan. Nakababayin ka na kiti tao. Ikan na kumapay ti may sapay akong daway, Romeo. Saanan? Pang-asim ta sardangan nakon. Di mo guluan ti biyag ko. Tadyak kayat ti mailumlum manan. Jak ipalubos at ibabaya kaskin ka ti mang dadali ti biyag ko. Nansay! Ay, nawaw! Piliam ti babae ang mapagtalkan iti amin abanag. Kang runaan iti amin, piliam ti babae ang mangisakit kan ka. Liklikam ti babae arupat kwarta. Tapno awan to ti pagparikutam intundumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Manuti impaw iti OFW nga ama ti apok, di maanak ka. 20,000 manan, nanang. Ay nawaw, nagsya ataon. Ada ti urayan tayo at 20,000 iti binulan. Wan nga ron, nanang. Saan tayo amarigatan? Saan tayo aparikot ti kwarta no kastoy lang? Naimbaglagan ata nagpasikog ka iti ex mo, anak ka. Ni nanang mo. Husto laang ti desisyon mo nga agpasikog iti dayjay nga Evander. Nga maid, adda pa kay ranudan mi iti kapsat mo. Manuti ka sa pulan nyo, ayan, nanang. 5,000 laang anak ka. Ha? 5,000 para kada kayo. Ay na, agiyaman raklaunay anak ka. Gumatang kan tumulaangan iti bagas kan pangkusina tayawan.
Sobra mo lang day ta akwarta para iti apaw. Uy, nanang, saan ang masapul nga ibagayo ta amok dagitan? Si kamitan ti makaamaw. No awan ti mangbagkat idi bagas, ibaon mo ni Frances. Adda iti silid na, nakaturog manan. No siya, mapanak manan iti ayan dagiti kumarek, ta makiay-aya makadakwada. Good morning, Mari Roda. Ay nawaw, nakaragragsak ka ita, amaray. Siyempre, adamanan kwartak, Maray. Wow! Sagsasangaribo mo't day tamaray. Impaw iti ama ti apok, Maray. Anya, isugal mo ti kwarta para kumaiti apaw. Wina, tabarang agdubli, Maray. Mangrikap ka kiday, tamapantamanan makiayayam kadagiti kumari ta ijay daya, Maray. Ay nawaw, awan kwartak ita maray. No awan kwartam, pabuludang ka iti sangaribulang, Maray. Ha? Ay sanan maray. Makautang ak paikit de. Si kalatan ti mapan. Amangan numaamuan nila kay ko anapanak nakisugal ket apaan nakmanon. Kabutang mo nila kay mo, Maray. Saan matkit de maray? Nga makapakonsensya mo nga main. Iso asikalatan ti mapan. Naimbagkan ka atawan ago nga ken adda kwartam apag sugal mo. Naawat kon timpaw it mo, Evander, anak kao. Nasayat mo't no kasta tatang. Anusan nyo taday talaang ti kabala. Amuyo man. At atiputot ko masapul a sustentuak. Ay dawaw, dakilan da ito'y atulong mo kanyak anak kao. Ayun gaya, naipaw it mo ka din ti para iti apaw. Wan tatang, nalpasan Nasayaat mo't nga ron no kasta. Tapno awan maibagbaga ti pamilya ti ex mo ken ka. Aywan mo't atatang, ore kastuyak lang. Amok ti obligasyon ko iti putot ko. Very good no kasta anak ko. Ure awan kayon ken Gemma. Agbalin ka responsable nga ama iti anak yaw. Wen, tatang. O sige, agpakada ako. Sinaludsod ko lang no naawat yu ti pawit ko. Okay, agan anad ka di tabalasiw taaw anak ko. Anya kalakid dimutin aya Jima. Ne, apay ka dinanang. Itepe nga agsangsangit ta anak mo. Apay kanu aya. Naibusan ti gatas na. Ay nawaw. No naibusan, gumatang ka manin Manulaangan tinabati ang kwarta nga impawit ni tatang na. Pangasim nagaduti pang panunutak ita. Makarangrang payla ang matday tang anak mo. No kurang ti 20,000 per month, ibagam ken Evander, tanayunan na ti ipawit na akwarta. Nay, apay akasta ti itsura marikulasa. Saan mutten ang maidrawing tilangam? Masiksikuраnak nga rod, Maray. Kano nagragsak kay dinapalabas nga aldaw. Naibus nga rodin ti kwartak. Ay nawaw, di mo ibaga nga impaabak mo iti sugal ti impaw iti ex ni Gemma para kuma iti apaw. Naabak nga agpayso, Maray. Anya, Ay, masapol nga urayak manan ti ipawit da inton umay abulan. panag ko na kat masapol nga isardeng mo ti panagsugsugal mo, Maray. Apay kuma, kaisungarod matiliw-liwak, Maray. Saan ang maiparbeng nga isugal mo ti kwarta para iti apaw, Maray? Ado ti kwarta ni Evander anya. Amumet nga OFW dayjay. Day tangarod kat, Maray. Nag-abroad tapno adda maited na iti putot na. Sa ita, isugsugal mo laang ti sustentaw nga ited na. Ay madimot at ikasta, Maray. Naimbag ko man mga baka. Saan mat nga raw takanayon ka ang maabak? Anya en lotom amasida, Jima. Adda tuyo di tananang. Ay nawaw, tuyo manan. Ano sa nyo pailaan tawan kwartak ita. Kaano nga agipawit ni Evander aya? Inton umay alawas pa'y nanang. Ibagam tanayunan na ti ipawit na. Kurang ti 20,000 per month nga itid na. Uy, nanang, kasta talaga ti plano. Ibagam apagbalinan nan at 30,000 iti makabulan. Uy, nanang, Siguradaw adakkel ti sweldo na dayjay iti abroad. Isu nga agpanayon ka anak ko. kurang ti 20,000 per month nga ipawpawit mo.
Nayunam mo't Isulang mo't ngamin ti kabala. Kurang nga rod, amo mo't anangin na ti magatgatang ita. Saan na mabalin? Tadamot ti datunga paggasgastusa. Di Evander ka di dayta. Wala nang. Mudtoy ti cellphone, tada kami ti agsarita. Ah, Hello, Evander. Abay ka din, nana. Tapno ibagakeng ka. Kurang ti 20,000 per month a sustintaw. Pagbalin mo at 30,000 per month. Ay nawaw. Abay ako urang. Kasaan pa'y mat nga adal ti putot ko, nana? Nangina nga ron ti magatgatang ita. Di ka makaawat mo. Anya? No kayat mo pa'y amakita ti putot mo. 30,000 per month ti itid mo a sustintaw. Anya ti kunam, anak ko. Ulitin man. Imawag damanin kanyak tatang. Urang kano ti 20,000 asustento para iti putot ko. Ay nawaw. Kasano akurang? Kasaan pa'y mat nga agad adal ti putot mo? Di kayat da, ket 30,000 per month ti ipawit ko, tatang. No kasta ti aramidam. Anya ngay mat ti mabati aparakan ka, anak ko. Jak amon, tatang. Kasano nga rudan dayta? Saan mat amabalin nga ipawit mo amin ti matmat gadam? Tadamat ti sabali a paggasgastusam. No saan kong aramidon ti kayat da? Saan da nga ipakita ti putot ko, tatang? Ay, naglukon da kita tao. Naimpaglangin ta nagsina kayo ken Gemma. Tulungan na kumatatang. Jak amon na niya ti rumpang aramidag. Di ka madanagan, anak ko. Tulungan ka. Numasapol nga agimbestigaak. Aramidag para ken ka. Una yan, 30,000 per month adaw dawatin dakin ka. sa dino ti papanam, kabsat. Ay, iti ayan da kulasa, kapsat. Makisarita ak. Tadakkel unay ti 30,000 asustento adaw dawatin da iti putot ko. Mano ay at isigod nga ipawpawit ni Evander, kabsat. 20,000 per month, nga masaan da kontento. Ti kayat da, kat pagbalinin na a 30,000. Madanagan mo tan ti putot ko, tawan ti mabati para iti bagina. Ay nawaw, dakkel ti sustento nga ititid na. Ang pakurangan da pa'y laang. Kurang kanungamin kapsat. Talaga akurang tasaan laang met ati putot na ti papapanan ti sustento. Intero a pamilya ni Gemma ti sustentuan ni Evander. Agraman sugal abisyo ti ina ti ex na. Anya? Amom kaday, isugsugal ni Marie Kulasa ti daddo mga ipawpawit ni Evander. Pudno ka diti ibagbagam kapsat. Day tatipod no kabsat. May mayat no ipalis tayo laangan dagiti kasapulan ti ubing, ta isulatan ti itadyaw. Tano kwarta, sa balimot abul sa ti papanan na. Ay, kapsat, di mo ibagbaga asyak tinagipulong ken ka Ay, Maasyanak laang ngamin ken Evander. hello anak ko. Kumusta, tatang? Nakasarita yung kadi ida? Saan ko ida nakasarita? Ngamad na naamuak anak ko. Anya day tatang? Anya din amuan nyo? Saan laang matgayam at iputot mo ti papapanan ti kwarta nga ipawpawit mo? Anya? Dahita ti pudno anak ko. Talagang agkurang. Tamay sa pamilya mo't gayam timang namnama iti sustento nga itid mo. Agraman ti bisyo ti ina ti ex mo. Isumot lagayam. Kitap mo saanan ang maulit anak ko. Ibagam ken Gemma, ta ilistana dagiti masapsapol ti anak yaw. Gatas ken diaper, ken aminay, ta ibagak ken manang mo nga agpurchase. Saanan a kwarta ti maited kadakwada. Mayat tinapanunot yaw, tatang. Mangtid ka laangan iti basit akas anak ko. Tapno adda gastusan da no adda emergency. Anya ti kunam, Evander? Ilistam dagiti masapsapol ta anak ta. Anya? Manipod ita. Saan na kwarta ti pawit ko? Apay, amom no anya ti kasapulan ti anak mo, Iso nga rod nga ilistam tagpurchis ni manang. Kwarta latanganin ti pawit mo. Siyak medden ti masurot ita. Dakkel unay ti 30,000 na daw dawatan nyo. Kasaan mo't nga agad-adal ta anak ta? Unay kamatan, tilaang bagim ti pampanunutan. San aga puta dag dito abroad ket ado ti kwarta? Umawag ka inton sumangpet ni nanang. Tada kayo laangan tagsarita. Makapaawan ganas ka.
apay adi mo kayat ti mangipaw iti kwarta si ka ibandar. Gaputa diyo ammo ti agtipid, nana. Ay nawaw, nanginangarod ti magatang ita panawad. Siyak matintag desisyon ito, nana. No kasta nga raw, di mo namnamaan a makitampay ti putot maw. Anya? No di mo kayat ti mangted iti sustintaw, lipat mo nga da putot maw. Mangtadag iti sustento. Ngam saanan a kwarta, nana. Makaparurod ka. Saanan a kwarta? Tama nga nung sa bali, abulo sa ti papanan ti kwarta para kumaiti putot ko. Ada kang kadayta, makabu ka. Awan pa'y sirsirbi mo. Aw, para ita po ta, kulasa. Dayta laan. Ado dayta, good for 1 month. Awan na yun na kwarta. Aywan, adda ti 3,000 dito. Ay nawaw, 3,000 laan. Wala, tanda mo din ti ginatang mi agatas. Daya pa, kanda duma pa akasapulan ti aputa. No apay ngamin agim matang kayo pa'y laang, kat imbagami mo't ada kamilatan ti makaambaw. Gaputa diyo ammo ti agtipid. Kasi ti anak kong agtrabaho iti balasiw tao. Saan analaka ti trabaho na ijay? Responsibilidad na ti mangted iti sustintaw para iti putot na. Wan, ammo mi dayta. Ti kada kami laang, kat agtipid kayo kumamay. San akong kumpurmi ti pangigasgastusan, wano pang usaran nyo iti kwarta. Di mo ipakpakita ti ubing iti dayjay nga ibandar. Wala nang. Marmarwam dayjay ama naging bubukaw. 3,000 lang agpay so tintin na. Wana, ta isuda mo't ti nag-purchase. Agpakalaing dagita at tao. Kasano ngayon day tananang? Awanan na, agparikot tayo manan. Awanan ti pakairanudan mi iti kapsat mau. Kurang ti 3,000 agastusin tayo iti makabulan. Ay, babusurak launay iti dayjay nga ibandar. Nay, apayan maray. Wana, tag-groceries kan 3,000 cash laang tinted na. Ay, ikaw maray. Mano ay ti sigod nga itid na kada kayaw. 20,000 iti binulan, maray. Ay, nawaw. Dakil ti 20,000 per month nga itid na para iti putot na, maray. Kurang nga ro dayjay, maray. Sobra dayjay para iti putot na. Agkurang laeng no tinamnamaen nyo kat intero a pamilyayo ti suportaran ni Vander. Anya, No nakontento kayo kuma iti 20,000, nasaya at kumamaray. No apay mat ngamen akayat yu pa'y apagbalinan na at 30,000. Anya ngay mat ti mabati para kankwan na. asino tinakadamagam iti dayta? Nagistoryada kang ka. Saanan anapatag no asino tinangidanon kanyak mare. Agyaman kay latan tauray kaskasano, kat adda ititid ni Evander a sustentaw. Saan akas itidaduma dita? Anya tintiks ni Jimakin ka? Iti mandadak ka no, tatang. Ay dawaw, apeng agdimandada. Gaputa kurang ka no, itid ko asustento. Nagturag magkanda kita at tao. Anya nga dati kasayaatan nga ramidon tayo, tatang. Urayam nga agdimandada, anak ko. Ha? Marmarwam da kita at tao. Nagdimandada. Sumango para makita no saan da ang mapabainan iti kasta nga aramid da. Amangan no. Ang talig ka kanyak anak ko. Inaramid mo ti pagrebengam kas ama. Bayam ida no agdemandada. Para makita no pagpatinggan ti kinatangsit da kita at tao. Sa dino ti papa na Mariculasa. Mapanak man iti barangay hall, maray. Ay nawaw, apay ijay? Ada iti mandak, maray. Asino mo't mare? Dayjay nga Evander, Anya? Yan tangay tip-tipi din na mati sustinto nga ititid na. Idi mandaki day. Nananana, agpanunot ka pa'y na imbang maray. Di kag dardarasudos. Kita, ano saan ama ibabain iti kasto yung aramidag? Apay maray, di ka mabain no maamuan dagiti opisyalis ti barangay tayaw, ti angot ti pamilyayaw. Anya, No agdemanda ka, amangan no mabaliktad kayaw maray.
Amangan numaamwanda ang nagnumarti buo a pamilyayo iti sustento nga ipawpaw it ni Evander. Saan aga po ta OFW jay tao, ket agbalin kayo meten nga abusado. Ay nawaw, nagawid kayo met adagos, nanang. Ay, Ni, nagunagmeten day taasan na ayo, nanang. Anya tinagsasaritaan nyo iti barangay hall ay. sa anak-anapan ijay. Ay nawaw, tinagsaritaan tayo ket idemanda tayo ni Evander, nanang. Nakabutbutang gayam ti agdimanda anak ko. Apay mat, saan damat akap-kapin ano ni Kapitan? Wala ngam amangan no mabaliktad tayo. Amangan no da tayo ti maibabain. Anya? No agdemanda ak, maamwanda ti angot tayo. Maamwanda ang nagnumar ti pamilya tayo iti kwarta di Evander. Ay, kasano nga rudan day tananang? Awanan Anusan tayo numanaw kan anya ti itedda. Tinapatag ket ada sustinto ti anak mo. Anusan milatan iti kabsat mo ti agtrabaho. May mayatan day jay ngam ti maibabain ti pamilya tayo. Ay, nawaw! Agtrabaho ka tapno adda kwartam. Di ka mang namnama iti nagrigatan ti sabali a tao. Laglagi pam at sustento a para iti ubing, ket para laeng iti ubing. Saan ket a para iti intero a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa, apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak, itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo, pagganmi adumdungan. Paglinglingayan, kabayatan, tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adda 50 pesos mo dita, baldo lakay. Anwam ti 50 pesos, Paulita. Inayon ko iti plite, tagpasintro Mapan ko alaan ti paw iti anak ta a professional. Ada nag-text ka. Adda ay manungaminan ti plite ita. Ngiminan samag, tangimina mo ti kruda. 45 pesos rata. Ngumno kayat mo anayunan, 65 pesos ti ited mo. Day talatan 65 pesos. Kasi dagiti drivers nga apektado. Madalakit ti kwartam, apay kit dinasaan. Tulong mo mutin kadakwada. Ay nawaw, siyempre mat. Nasaya at day tabakat. Agtitinulong tayo ita apanawan ti krisis. Nayunam nga raw to'y 15 pesos ka. Adda kwarta iti bulsa tinangisit a jacket ko. Mga lakalatan dita. Suplem, chess ka ading ko. Agyamanak man ang melody. Apay ngamin nga alaong pailaang ti suplim a 5 pesos. Ha? Amoyo ang imina ti krudaw. Di kay pa'y makariknamag. Ay, kwa ngamin na Paulita. Tilaang bagiyog ti pampanunutin yaw. Amoyo nga apektado dagiti driver nga paspasada. Ay nawaw, saan kumamot akas ta ti panagsasauyo iti ubing na Paulita? Estudyante pay laang ni Cheska. Nagatad ti 5 pesos iti kaskin kwa na a working student. May saka melody. Kanunungam ngamin ti arami da kasta. Tinapatag kat binayadan na ti husto aplete na nana. Ayaw na yan ti kasta kapanunutan ti tao. Bastos da dya ang melody.
Ay nawaw, anya ti basol ni Melody king kaaya. Nagturod asumungsong ba't daya babae? Awan respeto na iti bakit akas kanya. Amangan ba't no si kagamin ti kamali? Oho, anya kumangay ti kamali iti insawang ko. Pudno mag akaasi dagiti drivers ita. Saan adakas nunay nayunan tayo ti itid tayo apamasahe? Ang damot puntong bakit? Adamat nga men. Angam no saan da kabailan ti mangtod iti sobra, saan mo idaapilitan? Tinapatag kat bayadan da iti husto ti plete da. Ay, talaga laang ama naging bubukod dagita at tao. Tilaang bagida ti pampanunutan da. Ay, nawaw. Kontrabida dayji bakit? Sino bakit? Dayji anana Paulita Anyat na pasama kaya? Imbabain nakit din ni Cheska itay. Ay nawaw, anyat gapo na ayin babain na jay ubeng. Wan ata inala ni Cheska ti 5 pesos a suplina. Day talaan. Amuyo ang imina ti krudo. Di kayo pa'y makariknamat. Kung kunanakit di iti jeep itay. Uray lang napabainan ti ubing. No binayadan mo ni Cheska ti plete na. Awan dakis na dita. Saan mo't anasken amang tid iti sobra no talagang awan. Iso asa anak a nakapagtepal itay kat nasungbatak kit din day di abakit. Husto lang tinaramin mo bakit? Kaasimot di ubing ang maibabay. Saan nga agpampanunot day di abakit lakay? Adda akon manang melody. Agtugaw kapay cheskading ko. Agkapi kapay. Madamdaman ton manang. Nabsugak pa'y laang. Ay nawaw, sigurado ka kade. Un manang. Nanganak sakbay nga imayak. Anya nga minan ti patrabahong kanyak manang. Tulungan nak nga agdalos ading ko. Adda mausar atols manang. Adamat kit de. O sige, irwar mo nga rudan. Tarugyakon ti agdalos manang melody. Ay nawaw, aginana ka pa'y Di ka agapura, tanasapa kamat nga imay. Ti damag ko kat estudyante kano ti pinagsasawam idinaminsan. Isu ang nagapa kayo kin ni Melody, bakit? Wan, ni Cheska. Estudyante matgayam nga main. Amangan no talaga nga awan kwartana. Isu nga inala na latan ti 5 pesos a suplina. Para 5 pesos lang. Nukas ken Cheska, a working student. Napatag ti 5 pesos, bakit? Manuma lang daya tulong na kadagiti drivers nga eh. Amin tayo kat apektado. Apay ay apagpupudutam ti padam a pasahero. Ibagbagat lang ti pudno. Anya ko maita no estudyante ni Cheska. Ay nawaw, kasla di mo ammo ti pagdaldalanan ti may sa working student. No sika kat kabailam ti mangtid iti sobra, mangtid kalat ta, bakit? San amasapol nga ibabayin mo ti pada matao? Ay, diya mo katakayaw. Concern ka, karagiti drivers. Ngam one-sided ka mag. Di mo makita ti rigad na kiti commuters, ang marigrigatan mat iti biyagda. Agrobwata kon Melody, bakit? Agpasada ka kadi itaro nel lakay? Hoy, isupay no da mapasada. Kita am ti singsingiram aplete Hoy, bakit? Amok day ta. No estudyante nga kan kadagiti kalugaran tayo ang marigrigat. Ay kat itid ko ti suplida, bakit? Singirik ti husto lang nga plete. Very good, lakay. Di bale, tadalat tamod dagiti pasahero amang itid ititik, bakit? Wana, give and take ako nada. Tinapatag kat binayadan dati husto aplete. No adda ti pasobra ay kat pagyamanan tayo Apay ngamin nga itid mo ti supply, Ronel. Un ata kaasimot lang dagiti pasahero na napaulita. Ay nawaw, ngimi na lang nga rudan ti krudo. Kasta talaga na. Give and take. At dagiti pasahero sobra itid da plete. Kasjay ti may parbeng. At damod dagiti pasahero nga eksakto lang ti itid da plete. Ngam mawata. Nang runa dagiti estudyante kan dagiti pada amarigriga. Ayawan, ano kasta? Apay adi mo aramiden ti kas iti aramiden ti padam a drivers. 65 pesos magtisingiram. Nana, voluntary day jay. Sa bagay, nagdakan ka na ita. Saan mo't asyak ti malugay no bilang man?
Agkapi-kapay Ronel lakay. Agyaman ak launay bakit? Ket, kumusta mat ti panagpasadam? Kasi ta po. Adalat tamot na urnong abasay, bakit? Nasaya at ano kasta? Isupay agastusan tayo. Wan bakit? Nang runakit adadag iti pasaheros asubra ti inted da bayad. Nasaya at kangamin a tao. Iso ama asyan damat kang ka. Sigo day ta bakit? Iso ano agpasada ka? Di ka agungunget lakay. Di mo ungong tandag iti pasaheros mo. No napudot ti ulom, di mo ipakita kadakwada. Tano kasta ti aramidem, imbes amang tedda iti sobra kang ka, ang mga numadismayada. Pudno launay day ta bakit? Oresyak mo ta. Maayatanak amang ted iti sobra no naanos ka na sing puti driver. Ngam agungunget. Di ta amon. Adda ka naman ang imbabain mo a pasahero itay. Tol-tolongak lang dagiti drivers tayo. Kontrabida ka ba't? Nalalaing ka pa yung nagiti driver. Mabain la amang ibaga dagi jay lakay. Iso asya kun ti mga aramid para kadakwada. Talaga ka di adi mo matipwelan tingiwat mo. Kaya't mun sa ti matibab Na, tunggal at damadamag mo, guraan nakakasta. Wan tanakababain. Sika ka na yung ti pagsasaritaan dagiti kalugaran. Anya kumatibibiyang ko kadagita at tao. Panunutan nga dalat ta dagiti drivers ang makaawat iti sitwasyon dagiti pasaheros na. Saan da daw dawaten ti tulong mo? Isu adi ka agbalin akong trabida kunak na eh. Nabasak ti pus mo iti Facebook bakit? Bayam, tapno basaan dagiti masaknan. Amuklatan ani nana Paulita ti patpatamaan bakit? Ni Nana Paulita kan dagiti pada na akong trabida asaan ang makaawawat. Hay, na yan ayat ti kastoy ang mapaspasama. Wen nga rod, karkaro aro migrigat ti biag dito'y Pinas. Naimbag kumamat no saan akasta ti aramiden dagiti kalugaran tayo. Nung naturad da, dagiti masiknan ko mati kasarita da. Ay, pudno launay. Saan kumaadagiti marigrigat apada da commuters ti tirtiraan da. Ngimmi na ti krudo. Iso nga agaapa mo ten dagiti tattao. Barking at the wrong tree da pa yan no daduma bakal. Si kamad gayam day ta Rosa. Wan, adala na patag ngayon lakad ka. Apa di ka pa laglugan? Urayak ti sumaron no abiyahe. Mabuting kakadikin bakit ko? Ay nawaw, saan mo't Apay kumangay nga agbutangak. Ata mahilig amang ibabayin itipada na pasahero. Diyak kayat ti apa kabsat. Isu asa anak latan nga agsasaaw. Aglugan ka kitin. Siya akong timang bahay iti pletem. Saanan kabsat? Nakababain mo't kada kayaw. Umay ka kitin. Di ka matanagan tadrak. Niyakan bantayak ni bakit ko. Tapnosan akong conformity sa usawang na. Dede, apay anapudot ti ulom? Tiko nam kaday katjak nakita tinaramid mo, Ne, anya ti kayat mo asawan ba? Ay napaw, agin di mo kapay lang dita. No ni Rosa ti makagapo, di ka kadi maasyan kadakwada? Ayawan bibiyang ko kadakwada. Maasyan ka kadagiti drivers, ngam di ka maasyan kadagiti kalugaran tayo o marigrigat. Anya klase ti kapanunutan tayo ta? Agpudno ka man kanyak baltaw. Korso nadam ka di day arosa, Ay nawa, di mo man ikan iti dakas akay papananti panang tulong ko iti sa bali at tao. Imbes asumanao ka dita, tulungam kit di da. Mabit man lang meluday. Anay ko, apay nga iguyo di puok ko nga eh. Nabasak tin post mo iti Facebook. Siya ka di ti patpatamaam, Ay nawaw, ada kada kayo anana. Da kayo matlaang ti makasungbat iti saludsudyo. Tanya ti kayat mo asaway na. No napasagidan kayo, talaga apara kada kayo ti post ko nana. Bastos ka. Awan respetong iti bakit akas kanya. Amoyo no anya ti ineraramid yun nana. Manon akalugaran tayo ti imbabay nyo. Gapula ang tasaan da akabaalan ti mangted iti sobra aplete. Ayag sardeng ka man. Amoyo no anya ti kasayaatan nga aramidin nyo nana.
Saan ang masapul nga ibabain nyo dagiti pasahero nga eksakto aplete laang ti kabaalanda nga ited? Naa. No da kayo kat kabaalan nyo ti mangted iti sobra, aramidin nyo lata. Ngam di yu pilitan dagiti talagang awanan, nana. Bayad ka. Urahin niyo ti supliyo, nana. Ay saan nun? Kukwa mo. Ha? Kukwa mo. Ngambagbagam ni bakit mo. Ibagam asaan asumanao. Nung nagtao di ti puso yo ti sobrang itidyo kanya. Awadag, nana. Nung saan, isublik ti supliyo. Kukwa mo kuna lang arudang. Di ka makaaw-awan mo. Sa dino ti Papa Namros, ha? Iti ayan ni Madam Olivia. Mapanak man manen makitagad. Kitain nyo aglugan kayo iti tricycle. Ha? Ay nawaw, di mo ka di maawatan timbaga. Apay aya? No agpliti kayo, mangted kayo iti sobra, tapno saan asumadop dagiti drivers. Ne, agbaybayad akmet kat iti husto aplete. Wen, ngem awan mo ti pasobra na. Amuyo lang aruden ang imina ti krudo. Kasanaw, no awan agbiyahe gapo iti kinakuripot yaw. Ay na, saan kami ako ripot? Kan uray marigrigat kami laang. Baybayadan mi met ti husto aplete. Tadi mi met kayat amalugay dagiti drivers. Dayta akapanunutan nyo ti kagurgurak launay. Naa, no agsasao ka kat kasla nalalaing ka pa ingam dagiti drivers nga agpaspasada. Anya timbagam, ulit man. Imbaga na day takada kayo, Nana Rosa? Well, nakaw. Talaga mo't day di abakit. Ay, jakman amaw nakaw. Nagrigat lakit din ti biag ti kaskada kami amarigrigat. Baybayadan nyo mat siguro ti husto aplete yun, Nana. Wan, ngam tila ang sakto aplete ti itad ko. Saan akon amang tad ititip taawan mo nga raud. Day tati saan ang maawatan ni Nana Paulita, Nana? Kasla basol paikit day no saan akabaalan ti mangted ititape kadagiti drivers. Awan basol yun, Nana. Talaga laang kit di nga awanan panunot dagiti pada tayo a pasahero. Di da maawatan asaan nga agpapada ti estado ti biag tayo. Ay, wan nga rod Naimbag ko nam ni Nana Paulita taada urayan na apaw iti anak na a profesional, iso akabaalan na ti mangted iti sobra. Da kayo ngay makitagtagad laang. Apayakas ti panagkitang kanyak meloday, No lumabas ka, ay kay lumabas ka laang. Dakas ka di, Nana? Ay nawaw, bastos ka Anyat ilablaban mo, Dagiti pasaheros ngayon babain nyo, Nana. Anya? Amuyo, Nana. Saan tayo nga agpapada iti estado ti biag? No kabaalan nyo ti mangted iti tip kadagiti drivers, aramidin nyo. Saan nyo apilitan dagiti talagang awanan? Naimbag kada kayo da ururayin nyo apawit. Dagiti kalugaran tayo ngay makitagtagad laang. Ti panunutan tayo kumak at baybayadan dalat tamat ti plete da. Talaga laang adida kabaalan ti mangted iti sobra. Ay, di mo iramraman ti pawit amauawat ko, Panawan kayo, Nana. Adapay na patag-alakad ko. Bye! Ti awanan bain a babaeng? Pudno mo tinaibaga na bakit? May saka magbaldaw. Ay na bakit? Maawatam ko mga minti sitwasyon, ti pada tayo a tao. Dagiti duma a drivers tupay, man nakaawat da. Kagorgora ka launay baldaw. Gumura ka kanyak, no gumura ka. Basta siyak, pagsaya atam ti ibagbakak-bakag. Agbalbalo kan. Kas na kuna ni Melody, saan tayong agpapada iti estado ti panagbiag. Ay, nawaw! Iti panawan ti krisis, kikinawatan tayo kuma. Laglagi pan tayo asaan nga agpapada ti estado ti panagbiag tayo. At dadagiti addaan, at damat dagiti awanan. No kabaalam ti mangted iti sobra, aramidam tapno makatulong ka. Ngam saan mo apilitan dagiti awanan, no saan da kabaalan nga aramidam ti kas iti aramidam.
Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.